Mentro gyda'n gilydd, Canolfan Gymunedol Gwelfor, Caergybi. Wrth y fynedfa, mae arwyddion yn eich atgoffa i gadw pellter cymdeithasol a gwisgo masg. Mae mynediad i ymwelwyr trwy apwyntiad yn unig. Mae'r drws mynediad yn drwm iawn, dylai plant ac oedolion bregus ddim agor y drws heb gymorth. Unwaith byddwch yn yr adeilad, mae bwrdd i'ch dde gyda di-heintydd dwylo i'w ddefnyddio. Bydd hefyd gofyn i chi gyflwyno eich manylion cyswllt i system monitro ac olrain. Gall wneud hyn trwy sganio cod QR ar eich ffôn neu gwblhau ffurflen papur. Bydd rhai digwyddiadau yn gofyn i ymwelwyr dilyn system unffordd. Bydd staff y ganolfan yn gadael chi wybod os yw hyn mewn gweithrediad. Wrth i chi adael, mae yna ddi-heintydd dwylo ar eich chwith ac arwydd ar y drws yn eich atgoffa bod y drws yn drwm. Bydd yr rheini sy'n defnyddio ardal men's shed tu allan hefyd angen cadw pellter cymdeithasol o 2 fetr oddi wrth eraill. Os hoffech copi calad o'r fideo hwn, cysylltwch â Age Cymru Gwynedd y Môn.